Bankada Fretilin kestiona projetu halo barreira ba mota iha aldeia Auhun, suku Becora ne'ebé paradu kuaze tinan ida ona, no husu atensaun urjente. Deputada bankada Fretilin, Marquita Soares, levanta kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, liga ho preokupasaun komunidade ne'ebé hela besik mota ninin. Tuir nia, obra refere tinan ida ona, maibé la iha progresu ne'ebé klaru. Nia parte mós simu keixa barak husi komunidade sira ne'ebé hela iha mota ninin, kona-ba promesa falsu no servisu ne'ebé la iha kualidade husi nonu governu konstitusionál. Ho situasaun hirak-ne'e, nia dehan, governu gasta osan boot ba kompañia sira ne'ebé la iha kapasidade hodi ezekuta obra tuir kalendáriu. Portantu, maske Ministru Obras Públiku tun direta hodi observa projetu refere, maibé realidade iha terrenu hatudu, kompañia halo servisu taka falta de'it. Soares. Deputada Mariquita, halo favór. Obrigadu ba oportunidade. Nonook ha'u ko'alia. Ha'u-nia fiar ne'e uluk namora ne'e ha'u mai eskola. Ha'u-nia respeitu Prezidente Parlamentu Nasionál em exercício, o komponente meza, no mós kolega deputadu, deputada sira, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, povu doben, maubere no buibere hotu. Ha'u-nia intervensaun ohin kona-ba situasaun ne'ebé komunidade enfrenta iha mota ninin, aldeia Auhun, suku Becora. Nonook ha'u ko'alia. Ne'e urjente tebes. Liuliu tanba obra ne'e han tempu tinan ida ona. Maibé la iha progresu ne'ebé klaru. Ha'u simu keixa ne'ebé maka'as husi komunidade sira ne'ebé hela iha mota ninin, kona-ba promete falsu no servisu ne'ebé la iha kualidade husi nonu governu konstitusionál, liga ho projetu penahan mota ne'ebé abandona tiha ona. Projetu ne'e hahú kedas iha abríl 2025, ohin loron ita tama ona ba abríl 2026. Tinan ida ona, maibé obra ne'e seidauk hotu. Ne'e la'ós de'it kestaun tékniku, maibé ha'u hakarak hatete ne'e maka ezemplu husi inkompeténsia ne'ebé boot tebes. Ha'u observa katak governu ida-ne'e gasta osan povu nian ba kompañia sira ne'ebé la iha kapasidade hodi ezekuta obra tuir kalendáriu. Ha'u simu informasaun katak ekipa husi Ministériu Obras Públikas bá vizita tiha ona fatin refere, maibé realidade iha terrenu hatudu katak kompañia taka falta hodi haruka ema finje halo tun-sa'e, bainhira autoridade sira-ne'e fila servisu mós para no kompañia abandona tiha. Hanesan mós estrada suku Builo ba Foho. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.